Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristeri fu Communicatiedienst Suriname. President Chandrika Persat Santokhi a makandii anga en masama, Misi Melissa Santokhi, da den teke waka go luku a ex-president Jules Wijdenbosch na pe ai tan na Anton Dragtenweg. Ex-president Wijdenbosch be go du wan gaan operasi na bakaa kondee te a daai kon baka a Saanan. En president Santokhi go luku en, taki anga en, gi en taanga sikin, gi en kaabei fu a sa go moo faawe a ini a libi en fu a sa de gusontu. Bakadati den sidon taki omen taataa toli ete. Na so Granlanti e piki kondee. A Saanan korfbalteam dan den komoto na a se fu bakaa kondee na tapu sonde 10 dei fu juli saka gwe na Ameekan kondee fu go teke paati na a World Game. Fu di a korfbalteam ya so go, da den taki a ná Saanan namo den e vertegenwoordig, ma a hii Caribisch gebied, bika fu a hii Caribisch gebied, da na Saanan namo e teke paati anga wan korfbalteam na a World Game ya so. A ini a team ya so da yu abi uman sama anga manengee, na so Granlanti e piki. Wantu landbouworganisaties, dati na sama di e paandi, dan den poti ana sikiifi na ondoo wooko makandii nanga a orga den kai SAMAP, soseefi a ministerie fu LVV. A de so taki a orga den kai SAMAP, da den e langa ana gi organisaties fu kaabei den a ini den wooko di den e du, soseefi a ini Saanan, dan a ini a district Wanica, Marowijne nanga Busikondee, da wantu sama kisi kaabei fu go moo faawe anga den paandi wooko, na so Granlanti e piki kondee. Den kisi masini nanga taataa sani ete. Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristeri fu Communicatiedienst Suriname.